tessufɣem lekteb, neɣ tessufɣem le secret de l'affaire, neɣ c'est une audience publique. Safi, slan-tt akk, win mi yeɛǧeb ad d-iɛeddi zdat Sidi Mḥemmed ad yekcem, u ad isel les vérités sur Crif Mellal, sur le dossier de Crif Mellal. Anda ass-nni, quand même, l'interrogatoire yeṭṭef ssaɛa-agi, ssaɛa ihḍer-itt-id Crif Mellal. Yeṭṭef-itt, anda yuɣal ahat ar temẓi-ines, am mi d asmi i t-ṭṭfen. Yefka-d akk les vérités, nesla-yasent akk, anda lḥayat-agi n Crif Mellal, ayen yexdem, ama d lkumirs-ines, ama d la direction n la JSK, ama ur d-nettaf ara yiwen akkagi n ccɣel i yerulyin ar udossier-agi. Bac ad nini belli c'est un dossier monté contre Crif Mellal. Anda i yella un collectif des avocats, anda as-nerra ass-agi, je rends hommage à tous les avocats qui ont défendu Crif Mellal, qui ont plaidé Crif Mellal, ils ont essayé, yeɛni, par témoignage les citoyens yellan daxel l'audience, ils ont, kul yiwen ibeggen-d tamusni-ines, kul yiwen ibeggen-d la lecture-ines, soit juridique, yakk d tidet, bon, par rapport ar le montage du dossier, yakk les accusations i s-xedmen i Crif Mellal. Kul yiwen yesya amek ahat ad yili d netta i izemren ad t-id-yessufeɣ. Xedmen akk les recherches juridiques-nsen, ulac l'article de loi ur d-nejbid ara, ulac la recherche ur nexdim ara anda nessaweḍ, parce que Crif Mellal, ils l'ont accusé d'un détournement, jebden-as-id, parce que xedmen-as 5 PV, 5 PV d'infraction, neɣ amek i s-qqaren, rulyin toujours ar l'accusation i s-xedmen. Les 5 PV-agi, bac ad prouvin u ad justifier les accusations-agi-nsen. Anda le volet juridique, on l'a traité très, très bien. Bon, llan les avocats, ahat nekkini zemreɣ ad k-id-iniɣ, je le soutiens autant que militante. En même temps, bon, je suis avocate. J'ai soulevé même nekkini ayen ilaq ad t-id-soulever, mais ur ttekkseɣ ara leɛtab neɣ la recherche i xedmen mes confrères et consoeurs avansin. Parce que nekkini peut-être l'instruction ulac-iyi, nehḍer kan tidet. J'ai mes raisons, et l'instruction ur d-kcimeɣ ara. Vers la fin i d-kecmeɣ. Mais même au début de l'instruction, llan les avocats, anda uzzlen, anda ils ont déposé plainte déjà. Faux et usage de faux sur les PV-nni i t-itebɛen, Crif Mellal. Axaṭer les PV